Ya selamat kitai begulai baru peninga meri tabi basa ngagai bala kita ke bisi datai au mending ke tampung tusun ti keempat jerita temuai bekelambi chelum ke sekali tu. Au nyadi sebedau nya aku enggai enda meri besai terima kasih ngagai bala kita ke semampai puh au nganti tampung tusun jerita ari channel Penyurai Rindang tu taja pan nyau ngambi beberapa hari ne alai jerita tauka ensera ba channel tu nya baru ditampung aku. Tang nadai ngawa peninga dikena aku mansi iya au nya kebuah awak aku ke nyerita ba tiap iti tusun kira iya lebih kurang dalam 30 minit lebih pia meh au ngicha ke bala kita nya tadi tau berentak agi ga au ninga iya. Au nya alai peninga kitai berengkah au nampung jerita temuai bekelambi chelum tu ke udah ditinggalka aku ba ujung tusun ketiga nya tadi ba senentang bala sida apai ajai menyanak ke benung beguai-guai dah ngebu kediri ari umai sida pulai ke rumah. Au pengudah bala sida menyanak nya tadi bisi ninga orang nerantang ketawa da ari tunga rumah panjai sida. Udah temu mandi ke nyau enggau ngerumban nya tadi dia sida menyanak pan lalu tetabun mulai kediri ke rumah. Au datai sida menyanak nya tadi ba rumah sida lalu niki ari pala tangga laban ke berumban deka nemu sapa orang ke sulai. Udah ba ruai peda sida orang tak penuh ba bilik sida indai ipai. Dia nyau enda berasai kenu ko ai mata indai ajai nyau meriar neritik naya sinu dia peninga ngenang sida indai ipai tu tadi tetap bangat enda ngetu tuntung penusah. Indai ajai nya tadi pen nyenguk enda lama iya peninga. Datai dia peda iya orang ke dia baru udah tembu meri. Indai Lusing mandai. Au indai ajai tadi pan lalu beruman-ruman nganyung uyut iya ke bilik dulu da laban ke beguai deka nulung sida indai ipai. Au nyadi seduai madai nya tadi lalu beguai enggau orang nurun ngupa pantu enggau ngupa lengki. Au liban enggau kasau ngangkut ai ngena genuk dikena orang bebela. Udah nganyung uyut dia indai ajai lalu mansang baru enggau orang besikap ke baya niang indai Lusing. Pia iya besikap ke baya niang indai Lusing pia iya nya tadi nyau dedui nyabak sinu ke tudah niang au iya ga agi bangat tubah biak dah baka nya ke sulai. Chukup pementas meh niang indai Lusing maya ke agi idup dah ukai iya nya tadi nemu tinggi jaku dah sereta jai enggau orang peninga. Au udah tembu besikap ke baya sereta ngari niang indai Lusing nya alai sida ke lelaki lalu besaup ngatung bangkai niang ke ruai. Au nyadi sida ke indu pen sama bela mega ngatung baya niang. Au lebuh ke duduk nunga bangkai niang indai Lusing ba ruai nya tadi dia anak iya ke dara nya nusi indai iya ngenyit luput benung ke kiruk bebasu ke utai ba tanju ujung bilik pagi tadi. Au nyadi kenu ku nya tadi semalam udah serara bungai ke nia ke lipa dia indai Lusing tu tadi bisi iya nusi kenyap begulai makai enggau ning apai iya. Au nya meh tadi sida iya ukai nya bisi ubat penambar mimpi deka ngambi manang kenu ku bempai-empai ga sida nyau terunda-runda lalu enda. Au sida tuai rumah Lajong serumah amat tak sendat meh seput disintak peninga ngenatika sida indai bai sebilik bangat bejarit amai tuntung penusah rabat baka nya. Au udah ga maya sehari nya dah peninga. Nadai tentu mayuh orang ke agi tinggal ba rumah laban ke nyau mayuh ngabas umai. Umba sida tu tadi dah laban lama udah diau sekumbang ke nyenggai. Nia ke lipa sebedau tu. Au barang sapa ke bumai jauh agi nya tadi nang agi berantau jalai meh kedua nya tadi peninga au sida mulai kediri ke datai ngesah ke rumah. Au tak semina tudah sida ke tetuai baka aki enggau ini ujai enggau orang ke beranak mit aja ke bisi ba rumah maya nya ne. Au nya alai seduai melaki bini nya meh enggau orang megau nasit umai sida ajuh enda jauh da alai ke sida ulih ngeruman pulai ari umai. Nyadi pemarai niang Kelipa enggau niang indai Lusing tu tadi kenu ku nyau baka bebai laban ke nyau enda lama aja ke takah seduai menyanak nya alai kesulai. Sida ke lelaki kedua ke bisi ba rumah panjai nyau udah ga bepadah ke kaban belayan ngagai rumah panjai orang ari ulu enggau ari ili iya ke endang sigi saum pemakai enggau sida. Nyadi lebuh maya tudah apai ajai tu tadi benung ngesan alu lalu ibai benung ngatung lesung deka danjung seduai iya ngagai pala tangga puting setak mua ke ulu. Dia dah sida ke indu ke benung bekedunga nunga bangkai niang indai Lusing bisi meda orang ke bekelambi chelum besusuyuk nya. Tang niki nengah ari pala tangga puting setak ili. Lalu bejalai niti ruai mansang nuju ngagai bala sida iya dah ke bekedunga nunga bangkai niang indai Lusing nya tadi. Au lama agi sema agi ga orang nya mansang dipeda sida. Mua enda nyengenda enda ga ngumba ga laban orang nya ke bejalai nukung ne peninga ke baruh pala iya. Sida ke duduk ba ruai tak ngemata ke orang nya aja tauka benung bejalai mansang ngagai sida iya. Taja orang nya tadi ke udah semak sida iya pan mua orang nya tetap endang nadai ulih dipeda laban buk iya nyau gerusu ke enda kena tudung nya tadi baka ke enda kala disugu nya ke ngelindung mua iya. Iya ga kukut naka iya pemauh juring au nyau baka ujung lungga, ku kita. Semua bala sida tuai rumah Lajong ke bisi meda orang bekelambi chelum betiti ke ruai nya tadi, nya meh kenu ku nyau temati kutu, nyau teganggam sida iya peninga rerangap nadai engkeretik siku. Enda tepansut ke jaku tak agu memagang. Enti sema orang nya datai lalu munuh sida. Tang mati ambis mati lengis meh bala sida ke benung duduk nyenggai indai Lusing ba ruai maya nya. Ukai nya baka ke mayuh iga ga bala sida ke indu. Au benung duduk nyenggai indai Lusing maya nya neh. Sema jaku ulih ditiam. Bala sida nembiak ke mayuh agi tang sida tu enda berani deka lari semina engketut aja duduk ba semak tisi bala ke engka sida ke tuai ke bisi ba ruai dia. Enti baka orang enda mindah sehari nya sereta enda mekang hari baka nya, lapa kebuah sida iya serumah kena mayuh enggau betunga dia da peninga. Au ngenang ke sida tuai rumah Lajung enggau bala ke engka pungka laki sida serumah maya tu deh. Nyadi bala sida tu tadi benung munuh babi sereta lalu ngintu babi ba ujung bilik din. Ake ujai pen sama mega peninga enggau bala sida iya ngintu babi din deh. Au dini meh sida tuai rumah Lajong nemu rumah sida benung ditiki orang bekelambi chelum. Au nya meh ku cherita nyentuk ke orang ke ngena kelambi chelum nya nyau udah semak amai deh kenu ku semina takah dua pintu aja ari ruai sida indai ibai. Tang meh bala sida ke ba ruai siku nadai meh berani deka angkat bepadah ngagai sida ke lelaki ke ujung bilik kin. Ku kita. Semina dikemata ke bala sida ke duduk ba ruai nya aja meh orang ke bekelambi chelum nya. Au sereta bala sida nya tadi semina beperening pangan diri aja. Au datai orang bekelambi chelum nya tadi ba ruai sida indai Ibai. Iya lalu nuduk kediri ba tisi bangkai niang indai Lusing. Au udah iya ke duduk dia deh iya nya tadi tak lalu dedui nya bah, ku kita. Nyadi bala sida ke duduk dia dah tak semina nyeling iya aja. Iya ga semua sida enda berani malik ngagai iya dah. Au nya meh kenu ku sida ke nyeling nya tadi dah ninga. Meda ai riul orang bekelambi chelum nya tak nyau mentali-tali. Panjai amai labuh terengkah ba rusuk niang indai Lusing. Au lama agi kenu ku nya tadi makin mayuh agi ga ai liur orang bekelambi chelum nya. Mentali labuh lekat ba rusuk. Au peda nyu jemput diri datai ba atas perut enggau pia mega ba atas dada niang indai Lusing. Iya ke nyabak nyau majak nyelai ku kita peninga makin lama iya nyabak nya tadi tubuh iya nyau majak nukung ke baruh ngujung ke iya nyau ningkap ba dada niang indai Lusing. Nyadi sida ke meda nya tadi amat tak nyau. Enda temu tunga agi asai pia. Asai ke tekemi sereta ka tebira. Au deka ngerara orang nya enda ke kempang takut ka sida iya peninga laban sida nangi da ni nemu orang bekelambi chelum nya tadi tak nyangkam sereta nyekak rekung sida. Au udah ka kukut nadai utai enda ngemanyai nya dini ati sida enda nangi asai ke dipandam dada da. Au sema jaku tikai ke endur sida duduk nya tadi asai ke jembuk gasak ke peluh ke nerusul. Ketegal bai kelalu takut ne meda orang bekelami chelum nya. Au tudah indai Ibai nyu ngetu diri iya tu tadi nyabak ke niang menyadi iya deh indai Lusing. Lebuh iya ke meda orang nya ke baka nya deh temuai enda temu ari ni penatai niki ke rumah lalu terus nyabak ke tudah niang indai Lusing. Au orang nya tadi endang agi seruran majak nyabak beninga. sereta ningkap ba dada Indai Lusing. Lebuh bala sida ke benung berati ke orang bekelami chelum tetui ke nyabak ke bangkai niang Indai Lusing, sekali dinga sida iya techapuh munyi nyawa orang tunga datai ari jalai pendai ne. Bisi meh ati sida deka ngabas sapa bagi orang ke datai nya tang sida iya enda ga bangat kempang deka angkat ne. Nya meh kenu ku sida ke dia da nyau enda ulih ngaga ne nama laban ke ngenat kediri takut. Nangi meh sida nya tadi ne nalah orang nya tak makai bangkai niang Indai Lusing pia ku jaku. Oh nyadi jauh nyawa orang ke chapuh ke datai ari jalai pendai nya tadi pan nyau majak makin semak. Au udah nya nyau datai nuntung ba pala tangga rumah panjai sida. Pia sida iya nyeling ngagai orang bekelami chelum ke nyabak sereta ningkap ba dada tudah niang Indai Lusing. Pia mega bala sida ke nganti auh nyawa orang ke munyi benung niki tangga ke ngechul kediri. Au enti niki enda ga orang nya niki. Nadai siku ga tubuh orang ke chapuh nya tadi ke bisi nyeruga iya nyengenda dipeda. Tang meh udah nya auh nyawa orang nya tadi ke chapuh nya semina tak naka pala tangga aja peninga. Uhh enda lama udah nya peda datai bala sida ajuh ke pulai ngupa pantu. Au sida serumah berasai gaga meda ajuh datai ke kenyan ngesan upa niti ruai. Au lebuh sida ke gaga ke tudah ajuh udah datai ngupa dah. Dia sida sama malik baru ngagai orang bekelambi chelum nya tadi. Peda sida iya orang nya udah nadai agi duduk ba tisi bangkai niang indai Lusing. Tang meh dada enggau perut bangkai niang indai Lusing nya tadi endang meruan agi jempuk gasak ke bekau ai riul orang ke bekelambi chelum. Au nya tadi dah. Nya meh kenu ku sama gegining meh bala sida. Ngiga kini penunga orang bekelami chelum tang ngenyit nadai. Au dipeda sida iya agi deh. Au meda orang nya tadi nyu nadai agi. Nya baru seput bala sida ke beruai dia nyau berasai lantang disintak. Au udah nya bala sida ke beruai nya tadi malik ngagai ajuh baru ga ke benung ke kenyan besan ke upa. Bejalai niti ruai. Au nya meh, dia da indai ajuh tu tadi lalu angkat iya peninga. Lebuh iya tepeda ke ajuh udah datai ne, tak baka kediri iya aja. Nadai siku pen bala sida ke bukai bisi enggau iya datai. Ni sida bukai deh wat, nama mayuh amai munyi nyawa orang tadi deh. Ni aka dek jang deh, ku indai iya nanya ajuh. Oh ninga indai iya. Madah tak bisi ninga nyawa orang richah ne munyi ke mayuh amai enggau iya. Dia ajuh telalu tekenyit. Upa dua puchuk ke desan iya nya tadi tak ada lalu dempas ke ngenyit ba ruai dia. Mimit da agi upa nya tadi nyau deka ninggang kaki indai iya. Udah ke ngempas ke upa ke desan iya nya tadi au dia ajuh lalu belanda tama ke bilik sida. Oh dini tudah ajuh enda tekenyit da peninga. Ukai nya baka ke bisi orang ga enggau iya dulu datai ngupa. Au udah ga orang empu sigi tabuyan agi. Meda ajuh belanda tama ke bilik, au indai iya lalu nitih entudi ajuh tama ke bilik. Nya nama deh belanda ke bilik tadi dah wat. Upa agi ba tengah ruai tadi. Katun dulu upa nya alai wat. Kami ke indu enda ulih ngangkat ke upa nya berat amai upa dua puchuk nya. Ku indai iya ngansak. Ajuh ngasuh iya nya tadi ke ngatung upa nya ke bilik sida ini Lipa. Naka ga pemuyan anak siku tu, ku aku. Sapa ke dipurih ke dek bangat tak ngemuyan nya. Uji betukar tu awat. Aku ngempu telu di nya neh wat. Nyampa agi iya. Ngai ke kaki orang telih gasak ke duri upa nya lagi. Ku indai iya, au majak ngansak ngasuh Ajuh nya tadi ke ngatung upa ke dalam bilik sida indai Ibai nya tadi. Au indai nganti aku udah ngirup ai dulu aus amai. Nyau rangkai rekung ku tu. Ku Ajuh nyau indai iya peda berupai mirah mua tudah. Ajuh tu laban iya ke burak da peninga. Au ketegal ke nyau ika tudah udah ngesan upa. Au irup jampat ka ai dewat. Nangi ke sida nembiak ngai ke kaki sida tesangkut ba dia lagi. Ku indai iya ga agi majak ga ngansak uhh ngasuh ajuh tu jampat agi. Au nya alai udah tembu ngirup ai ajuh lalu berumban pansut ke ruai baru ne deka ngatung upa iya ke udah dilengka ke iya ba ruai nya ke dia. Au nyadi diatu kitai ngenang ukung enggau tajai ke udah nurun bepadah ngagai rumah panjai orang ari ulu sida iya peninga. Iya nya rumah panjai sida Manang Enchut. Enda berasai seduai ke bekayuh peda seduai pan nyau datai ba pendai sida Manang. Udah datai ba kaki tangga tajai lalu ngangau. Ui ni kita. Au tang nadai ga orang nyaut. Au iya nya tadi lalu ngangau baru. Ui ni kita ya. Au nyadi orang ke ngempu bilik ba pala tangga endar nya tadi dah ke endur tudah tajai bekangau nya. Au iya nya bilik apai atit. Maya sehari nya apai atit tu tadi enda mindah ai peninga laban kechia tudah tuai bisi empa pisa. Au iya nya tadi lalu pansut keruai lebuh iya tedinga munyi ke bisi sangap nyawa orang ngangau. Ba tanah ari baruh. Ui, tu aku Jang. Lalu meh, anang dedegi ba tanah aja. Enda kami nikih iya. Kami duai ka bepadah ke kami serumah bisi rabat. Pagi tadi Sulai ngenyit. Ku Tajai nyahut Apai Atit. Oh pia, kasih amai ga kita serumah nyau enda ngetu tingang penusah. Ku Apai Atit nyahut Tajai enggau Ukung. Enti ke nya nganti Dia dulu ga seduai jang, aku ke bilik dulu ngambi tikai sereta ngasuh endu ngulih kopi. Ku Apai Atit nimbal Tajai. Au aya, manang lalu padah kedek lagi aya laban kami duai lalu deka ngambi manang, ku Tajai bejaku baru. Au nya alai Apai Atit lalu tama ke bilik baru. Au udah nya iya lalu ngasuh anak dara iya nanggar kai angat. Au enda lama udah nya peda pansut baru tudah tuai au bebai ke tikai bemban selambar dikena sida tiga duduk ba kaki tangga. Duduk dulu seduai dek jang. Aku deka madah ke manang dulu, ku Apai Atit ngenu Tajai enggau Ukung. Au alai maya nang ngawa kami duai duduk ditu, ku Tajai nyaut Apai Atit. Au nya alai Apai Atit nya tadi lalu niki ke rumah baru. Au kira iya bisi setengah batang ruku meh pengelama uhh Ukong enggau Tajai ti nganti peda datai baru seduai iya manang enchut. Au nyadi manang nya tadi lalu terus mai lupung iya udah nya sida empat betunga sereta berandau ba kaki tangga aja. Laban kenu ku enti bepadah ke orang rabat enda tau niki ke rumah nya alai sida iya berandau ba tanah aja meh. Udah lama udah nya dia endo pen datai ngenah ke sida iya ai kupi. Udah temu ngirup kupi Tajai lalu madah ke sida iya deka mupuk ngagai Apai Atit. Sida enggai nyadi lama dah laban tubuh orang ba rumah panjai sida iya din enda bangat mayuh. Legi deh madah ngagai kita serumah ga ya. Enti kita serumah bisi ka enggau ngagai rumah kami lemai legi. Asuh nitih dudi ga sida. Laban umba ke diatu sida nadai mayuh ba rumah. Ku Tajai bejaku mesan Apih Atit. Au Jang, legi aku madah ke kami serumah nganti sida iya datai gawa lemai legi. Ku Apih Atit nyaut tudah Tajai. Au udah nya sida Tajai lalu mupuk datai ba pendai iya lalu muka tali perau au nyadi. Ukung ba luan, manang ba tengah lalu tajai ngemudi ke sida tiga. Au enda lama aja sida undur kilik deh laban ngili ne. Agi ka bekayuh sida tiga pan datai ba pendai. Udah ke datai ba pendai sida tiga lalu mandi dulu. Temu mandi sida tiga lalu bejalai betunda udi niti jalai pendai nya mansang ke rumah. Au sida tiga nya tadi pan lalu nyau datai ga ba kaki tangga. U lalu ngar lalu tama ke bilik, ku tuai rumah Lajung ngelalu ke Manang. Au lebuh maya sida tiga ke datai nya tadi, maya nya selabuh tuai rumah benung enggau orang duduk ninggai antu ba ruai sida indai Ibai. Au udah nya tadi dia tuai rumah lalu entudi manang tama ke bilik sida ini Lipa. Datai ba bilik, au nya alai sida ke bebela bedapur lalu ngenah ke manang makai laban maya nya nyau benung ngalih hari. Udah manang temu makai, seduai iya tuai rumah ngilum pinang seraya ke berandau ruai. Lebuh maya seduai ke betunga ngilum pinang nya tadi dah dia tuai rumah Lajung lalu ngasuh manang ngabas au nama utai ke ngachau niang indai Lusing au pia mega sereta lalu ngabas munyi auh nyawa orang ke richah bebala mayuh didinga bala sida. Ba ruai pagi tadi ti datai ari jalai pendai. Au ninga tuai rumah ngasuh iya ngabas utai ke ngachau niang indai Lusing dia manang nya tadi lalu ngasuh menyadi indai Ibai Kedara nyediaka bedau mimit duku pua kumbu enggau ai mimit engkah dalam pinggai. Au udah semua perengka ke dipinta iya disediaka orang dia dah manang lalu berengkah bemanang. Au dia duku nya tadi lalu diketup manah dulu ke pengering semengat iya lalu nyebut kering semengat lembut besi. Au udah nya manang lalu nabur ke leka berau dikena seduai yang iya nyidi semengat niang indai Lusing sereta ngabas munyi auh nyawa orang ke chapuh didinga sida ba ruai datai ari tunga jalai pendai pagi tadi. Au udah nya manang lalu bembuk ngena pua kumbu baru udah bembuk. Dinga kenu ku nyau merengung manang memunyi laban nya nanda ke seduai yang iya udah mupuk ngabas utai ke ngachau niang indai Lusing. Au enda lama udah nya kenu ku manang nya tadi memunyi baru merengung nya nanda ke seduai yang iya udah datai. Au udah nya manang lalu ngiar ke pua kumbu ke dikena iya bembuk au dinga kenu ku nyau panjai munyi seput manang disintak iya pengudah iya ke ngabas semengat. Meda Manang udah jenuh dia tuai rumah Lajung lalu nanya iya, Nama utai ke ngachau niang nya unggar? Ku tuai rumah nya nanya Manang. Lama Manang enda nyaut. Iya nyu murus muai dulu au udah nya baru iya bejaku. Endu nya Sulai ke cegah bansa utai macha sandik kandai. Ku Manang nyaut tuai rumah Lajung. Apu kasih amai niang ti kenya unggar. Patut sida sebilik madah ke luput benung bebasu ba tanju pagi tadi. Ku tuai rumah nyaut Manang. Nya meh sinu meda sida enda ngetu tinggang penusah. Ku Manang bejaku baru sinu ke tudah niang indai Lusing da ke sulai bansa utai. Nyawa orang ke chapuh datai ari pendai nya ti unggar. Sapa orang nya dah? Ku tuai rumah nanya manang baru. Orang ke chapuh nya, nya meh bala utai ke jai datai deka enggau bekau ke bangkai niang nya. Enti wat ke ngupa nya bedau datai, sigi udah sida iya niki nyengenda ngambi bangkai niang ke ba ruai nya. Ku manang nyaut tuai rumah laju. Kita ke ngelama tu kala meda senaya orang ngena kelambi bechura chelum? Ku Manang nanya tuai rumah Lajung. Au amat endar. Nya ke asuh aku abas dek tadi unggar. Ku tuai rumah Lajung nyaut Manang. Maya aku enggau bala sida betunga ba ruai tengah hari tadi, bala sida bisi nusi orang bekelambi chelum nya datai niki ari puting sereta ili. Nyadi orang nya kenu ku sida bejalai niti ruai. Udah nya, duduk nya ba sereta ningkap nunga bangkai niang indai Lusing. Ooh pia, iya ke ngena kelambi chelum nya nadai ngawa taja iya selalu ayan. Ku Manang, bisi tuju nya iya selalu ngayan kediri. Dulu suba baru iya enda berapa. Ku Manang nyaut tuai rumah Lajung. Ooh baik ga enti ke nya Manang. Ku tuai rumah nyaut Manang. Utai ke dipeda aku lebuh ke kemi ba ujung bilik maya nyengai nia agi sida tu suba. Nya baru jai. Ku Manang sambil jari iya nunjuk ke anak indai Ibai. Raban sida nya meh ke ngachau niang indai ibu sida tu. Tumbuk sida ngena sangkuh ba tinting ujung bilik sida iya. Laban iya ga ba dia bisi jalai sida iya. Ku Manang madah ke tuai rumah Lajong. Au semua sida ke dalam bilik lebuh ninga utai ditusi Manang nya tadi peda kenu ku bala sida nyau gelesi membagang peninga. Enda berasai bulu pegau sida nyau nyerenggat. Ulih nuan nulung magar rumah kami tu unggar? Ku tuai rumah nanya Manang baru. Lapa kebuah enda ulih unggar? Nya ga sigi pengawa aku. Tang mih nganti kita udah ngetas sulit ila nya baru aku maga rumah panjai kita. Kasih ga aku meda kita serumah mungkang tuntung penusah. Ku Manang nyaut tuai rumah. Au nya alai Manang lalu nyingkau lupung sereta mantai ke ubat iya. Udah nya iya lalu ngirah ubat ba dalam pinggai. Manang nya tadi lalu ngunsut bala nembiak ke nunga iya dia ngena ai engkerabun ke dikirah iya dalam pinggai nya tadi. Au nyadi laluh ai engkerabun ke dikena bala sida ba bilik berunsut nya tadi lalu dibai manang ke ruai laban deka dikena iya ngunsai pala tangga setak ili enggau setak ulu. Nya alai berumban meh tudah manang ngunsai ai engkerabun nya ba pala tangga setak ulu enggau setak ili laban iya nangi ne ke auh nyawa orang ke didinga bala sida ke nyenggai niang indai lusing ba ruai tadi. Iya nemu nya antu jai da peninga enggai ke tak nyau tak tau datai baru ne. Au temu ngunsai ke ai engkerabun dia manang lalu tama ke bilik baru laban nganjung pinggai enggau ngadu ke lupung iya. Udah temu ngadu ke keresa iya nya alai seduai iya tuai rumah Lajong pen lalu pansut ke ruai baru. Au nyadi bala sida ke indu lalu berengkah mega nyumai asi sereta ngerebus upa laban maya nya mata panas nya udah chundung. Au ba laban sida ke ngeruban enggai ke hari nyau deka malam dah. Au udah nangga ke asi sida lalu ngerebus upa pantu. Dipanduk sida iya gulai sup tulang babi ke dibunuh sida tuai rumah pagi tadi. Au bala sida indu nya tadi pan pia ga lalu ngasuh bala sida ajuh nyauk ai ngena genuk laban meda ai ke disauk bala sida liban enggau kasau pagi tadi dalam benda telu dikena bebela nyau deka abis au nadai mayuh agi bedau. Nya alai ajuh liban kasau enggau tajai lalu nurun au kai. Sida empat sama bela minching genuk enam igi siku. Au nyadi genuk nya tadi kenu ku dikaling sida iya ngena tangkun ngambika sida iya enda kelang kelut da ngangkut ai umba ka laban ngambi benda telu ke disi sida iya jampat agi penuh. Au enggau berumban meh sida iya empat ngangkut ai laban nangi ke hari deka malam. Au datai ba pendai sida empat lalu berengkah merebuk ke genuk mua ari ulu pendai. Au nyau enggau naka ulih meh sida sebuat ke bejimat lebuh ke berindik ke tanah ba tebing ai nya ke dia dah laban nangi ke diri ngelantar lalu labuh kai dah. Laban ke ngeruman hari deka malam nya alai ada dua igi sekali genuk nya tadi diperebuk ke sida. Tanah ba tebing ai maya nya amat tak ukai bebula pengelichau. Au lichau amai dah peninga uma ga laban orang ke ngindik sereta mansa endur nya endang nadai ngetu da sekumbang sida serumah ke bejarit amai tuntung penusah. Bala sida manang serumah sereta bala kaban belayan ari ili iya ke enggau ngesah penusah sida niang Indai Lusing baru udah niki ke rumah. Au nyadi iya ke datai ari ulu tiga buah perau. Lalu iya ke ari ili mega tiga buah perau. Datai ba jelatung tadi bala sida iya lalu mandi dulu. Udah nya baru sida niki ke rumah. Au kitai nyu ngenang tudah ajuh ke merebuk dua igi genuk ke penudi iya. Au udah penuh genuk dua igi iya nya tadi au diberap iya bebadas bai niki ke atas. Au nyadi tajai udah dulu nganjung genuk ke penudi ke udah penuh diperebuk ke iya. Ba atas tebing. Udah nya iya lalu duduk bejelatung nganti sida ajuh laban sida terus deka mandi. Tudah liban enggau kasau meh nya agi benung tetungging merebuk ke genuk seduai iya tang meh. Nama mukai dia da kaki ajuh ke benung nyingkang niki ke atas beberap ke genuk iya dui igi ke udah disawa iya nya tadi dah tak terinjil ari atas duai dua nya. Au kenu ku bejimat meh tudah ajuh nya tadi peninga. Au iya nya tadi pan lalu ngerantal merurut ke baruh. Kaki iya nya tadi pan lalu nuju liban enggau kasau ke benung tetung iya merebuk ke genuk neh. Nya meh kenu ku jerita Liban enggau Kasau nya tadi pan nyau betunging tunsang ngelabuh kai kena dujuk tudah ajuh. Sida tiga pan sama-sama bekechepak dalam ai. Iga ke nuan bangat tak ngai enda nujuk kami duai deh juh, ku Kasau nganu ajuh. Anang meh nganu ukai ku sengaja tanah ba tebing nyin ke lichau endar, ku Ajuh nyuut Kasau. Peda kenu ku sida tiga sama ke kebul aja. Au dalam ai pia merap genuk. Ajuh tetuchum ke gegelik ati merening bakih iya liban meda siku nya nyau enda dapat memunyi ne ketegal ke sedekan sereta tebatuk ne laban gasak ke ai ke ke bisi tama nengah lubang idung iya nyau mirah mua tudah tuai. Nyadi tajai ke benung duduk ba jelatung amat tak nyau mela diri iya peninga bai ngemendar nya ke lekah ketawa ne meda ulah sida tiga ke temepur labuh kai. Bisi ati sinu ga tajai tu tadi meda tudah liban ke nyau ngemendar nya ke tebatuk laban idung ke nyau ambis tesawa kai lebuh ke nang ngadang labuh kai betunging tunsang. Laban ke nyau enda ulih ditat ke agi meh nya tadi alai ke ngasuh iya geli ati deh pia iya nyau ketawa ga ke siku nya. Amai nya mega iya rerauh ga ngangau ke sida tiga ngasuh sida tiga nya jampat agi nyauk beguai ke mandi laban hari nyau deka malam. Sawa jampat ke genuk kita tiga. Iya tinggal ke aku kita tiga lagi. Ku Tajai ngangau. Au udah ngangau, iya lalu terjun sereta nyelam kai. Au nya alai sida tiga nya tadi telalu beguguai meh merebut ke genuk kulu ke agi laban ai ke endur sida tiga ke ngerantau sereta temepur nya tadi udah keruh. Au udah tembu nyawa sereta mandi sida empat lalu berumban-rumban mulai kediri laban hari maya nya nyau tumbuh nyang. Ngenuk sida nya tadi lalu dikaling sida iya ngena tangkun laban nyamai kenu ku ngaling ai ngena tangkun enda berasai berat iga. Datai deba rumah, sida empat niki ari ujung bilik. Udah sida empat tembu ngerintaika genuk ba tisi dinding dapur sida ini Lipa, sida lalu pulai ke bilik diri empu laban deka begari. Nyadi ajuh pulai ke bilik sida iya nengah jalai ujung bilik. Amat semadi amat tu dah tuai enti deh peninga betengah ke ujung bilik laban iya agi ngenang dah ngingat kediri udah kala digagai babi sida. Nama gaga dek basah ngemalat nyawat? Ku indai iya nanya Ajuh. Laban maya nya indai Ajuh tu tadi benung mandi betipuk ba tanyu sida iya. Nyawa lalu mandi kami empat tadi indai, ku Ajuh nyaut indai iya. Udah temu begari, Ajuh lalu pansut ke ruai. Peda iya mayuh amai bala temuai duduk ba ruai. Nyau berintai memanah sida penuh empat titi ruai. Au nyadi sida tuai rumah Lajong nyenggai tudah niang indai Lusing semina tuang malam aja. Au nyadi ngulit ke iya pan sida semina dua minggu aja laban ulit niang apai iya bedau diketas agi dah. Au nya alai ulit. Iya ila mega deka diketas seretai enggau ulit niang apai iya. Datai ba ruai ajuh nya tadi lalu duduk betunga enggau sida aka iya Ajai. Enda lama udah nya sida ke indu pan berenah makai, ajuh enggau Ajai lalu angkat enggau orang besadung ke pemakai. Udah tembu makai lemai sida ke enda nyabak ke indai Lusing duduk betunga ngilum pinang seraya ke dikena ngapus ke malam. Lebuh nyau udah maya deka tinduk dia ajuh tu tadi lalu ngambi tikai bemban puak enggau panggal dikena sida iya tinduk ba ruai. Berintai meh sida ajuh limi iku nya tadi ke gali ba ruai sida iya. Pala sida tunga ngagai tanju. Tisi ari sepiak kanan sida iya ke galai nya tadi Kasau lalu tisi ari kiba nya tadi Ajai. Ajuh Liban enggau Tajai tetengah ke sida iya. Sida ke nyabak ke tudah nya ngena Lusing mungkang bekerawah meh sida au ngangau ke iya semalam-malam nya. Bisi kedua nyau pesirut aja. Ngenang ke bala sida ajuh baru deka lelap. Dia da ajuh tu tadi da peninga. Nyepi tikai bemban endur alai sida ke gali nya tadi. Tak kebul-kebul. Baka ke bisi utai ngachuk ari baruh rumah. Oh laban umba ga ba tunga ngagai pala sida iya. Nang bisi sigi lubang dia dah entara ke metung pintu enggau tanju. Au ka amai ga utai nya beduan tudah ajuh kebuyan baka nya. Nya alai peninga ba tusun udah tu ila meh kitai deka nemu nama enda utai tak ngai bebadu nya ke nge au ke ngachau tudah ajuh. Au tusun keempat jerita temuai bekelami chelum tu sekira ke diketu aku ba ditu dulu au nganti maya aku ke bisi awak aku tetap datai nampung iya baru ke kitai. Au ba tusun ti udah nangkan ke tu iya nya ba tusun ti kelima. Au nya aja ari ku peninga mupuk dulu aku selamat beperindang terima kasih.